Os ydych chi'n ystyried gyrfa mewn addysg, Addysgwyr Cymru yw lle I chi. Gallwch ddarganfod mwy o wybodaeth am swyddi fewn addysg trwy ddefnyddio ein porth gyrfaoedd. Trwy'r porth, gallwch glywed gan bobl sydd eisoes yn gweithio ym myd addysg a darganfod mwy am ysgiriau a'r cymwysterau sydd eu hangen arnoch ar gyfer rhai swyddi. Os ydych chi'n chwilio am gymhwyster penodol neu gynnig dysgu proffesiynol, defnyddwch ein porth hyfforddi I chwilio'r cynigion cyfredol sydd ar gael trwy'n darparwyr hyfforddiant cyfrestredig. Os ydych chi'n addysgwr sy'n chwilio am gyfleoedd gwaith, y peth cyntaf ym rhaid I chi ei wneud yw sefydlu cyfrif ar Addysgwyr Cymru gan ddefnyddio'ch cyfeiriad e-bost. Ar ôl I chi gyfrestru, gallwch ddechrau llenwi'ch broffil. Os oes gennych cyfrif FCGA yn barod, mae gennych yr opsiwn I gysonio'r cyfrif hwn a'ch cyfrif Addysgwyr Cymru newydd. Cliciwch ar adran FCGA a byddwch chi'n gallu tynnu'ch holl fanylion o FCGA drwodd eich proffil Addysgwyr Cymru. Os nad oes gennych gyfrif FCGA, gallwch barhau I agor cyfrif Addysgwyr Cymru o'r newydd. Nawr bydd gennym eich holl fanylion, rydych chi'n barod I ddechrau adeiladu eich CV. O dan adran fy CV, byddwch chi'n gallu ychwanegu manylion eich cyflogaeth, cymwysterau, a sgiliau cyfredol a blaenorol. Ar ôl I chi wneud hyn, byddwch hefyd yn gallu lawrlwytho'ch CV fel PDF i'w ddefnyddio ar gyfer unrhyw cymwysiadau allanol. Nesaf, mae'n bryd I chi edrych ar eich llythyr eglurhaol. Yma, gallwch greu llythyr eglurhaol a fydd yn ymddangos yn automatig i'ch cymwysiadau yn y dyfodol, ond gyda'r opsiwn yw olygu bob tro y byddwch yn gwneud cais am swydd ar y wefan. Ar ôl I ni gael eich holl fanylion, rydych chi'n barod I ddechrau chwilio am gyfleoedd. Os gwelwch swydd rydych yn ei hoffi, gallwch chi wneud hyn ffefryn a bydd yn cael ei ddangos o dan fy ffefrynnau I chi gyfeiri ati nes ymlaen. Fel ar gyfer unrhyw geisiadau o newch, bydd y rhain yn cael eu cadw o dan fy ngheisiadau. Yn yr adran hwn, byddwch chi'n gallu adolygu pob un o'ch ceisiadau blaenorol yn ogystal â gallu monitro statws pob cais a gweld os ydyw ar ddod neu os yw wedi nodi fel llwyddiannus neu'n aflwyddiannus. O dan fy nghronfa dalent, byddwch chi'n cael yr opsiwn I ymuno gwahanol gronfeidd I arddangos eich sgiliau ar gyfer swyddi mewn lleoliadau penodol. Pan fydd cyflogwr am recrwtio, byddant yn creu cronfa dalent ar gyfer swyddi mewn lleoliadau penodol. Trwy ymuno â chronfa dalent perthnasol, bydd yn sicrhau bod eich proffil yn ymddangos fel cyfatebiaeth i'r swydd honno gan roi cyfle I gyflogwyr weld eich proffil ac gwahoddi wneud cais am roi swyddi. Yn yr adran hwn, mae gennych hefyd osodiad preifatrwydd fel y gallwch guddio'ch proffil rhag ymddangos os yna ydych chi'n mynd ati I chwilio am swydd newydd. Os oes gennych chi'n rwyddogfennau ategol, tystysgrifau neu borffolioi gefnogi eich chwiliad gwaith, gallwch chi uwchlwytho I fynogfennau fel ei bod yn hawdd eu cyrraedd pan fyddwch chi'n gwneud cais am swydd. Yn olaf, yn y gosodiadau, bydd cyfle I chi reoli eich cyfrif a newid eich cyfrinair. Yma, gallwch newid eich dewisiadau iaith, teilwra'ch rybuddion I glywed am swyddi gwag yn wythnosol neu'n fisol, yn ogystal â chael yr opsiwn I ddyleu eich cyfrif. Cyn gynted ag y byddwch yn barod, gallwch ddechrau ymgeisio am swyddi trwy ddefnyddio'r botwm chwilio. Gallwch deilwra'ch chwiliad I weddi eich anghenion trwy ddewis gweld swyddi amser llawn neu ran amser, neu trwy chwilio o fewn categoriau neu leoliadau penodol yn unig. Mae tri ffordd I ymgeisio am swyddi ar y wefan, a bydd pob swydd yn wahanol. Gallwch wneud cais ar unwaith drwy'r botwm gwneud cais nawr, efallai bydd dogfennau y gellir ei lawrlwytho a llenwi, neu bydd dolen I safle allanol lle gallwch wneud cais yn uniongyrchol. Os yw'r opsiwn gwneud cais nawr ar gael, bydd eich llythyr eglurhaol yn cael ei dynnu drwodd I chi ei olygu a byddwch chi'n gallu pori eich dogfennau i'w uwchlwytho eich cais. Bydd glwch hefyd lle gallwch chi gysylltu â'ch pasbort dysgu proffesiynol os oes gennych un. Os oes gennych unrhyw broblemau, neu os oes angen mwy o gefnogaeth arnoch, cysylltwch â ni I ddarganfod mwy.